kasi yan pa. Okay, shot niya. Kasi. Sa ano pre, malapit sa may farm. Tulong ka. One. Marami ka Down. Pinapatagos? Eater ka boss? Dead. Dapral ka ba, Carl? Napatay niya na isa, yun yung nakapang. May kalaban na yun na nakakotse pre. Dead. Karag yan dyan sa'yo. Dead. Meron pa isa. Pinatagal pala natin dun, no? Dalawang balik na sila eh. That's nice. Ayan na sila. Down one. Ano po lokit? Down two. See you din. Sino tayo, no? Ibutagod yung mga puto. Ano pa pre? Labas. Dead. Jason, lang bala pre. Upal. Down ka na. Patay. Ano sila? Ano pa na to? Down two pre. Ano pre? Down three. Nagod mo dasi. Tang ina mo, Margo. Sinilip mo, oo. Gago, sorry pre. Pati kakampi. Ayun pa. Ano pag-bobo?